أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. И эхартахь шаьш кечдина хила долуш долу, шен чохь даккхий ниӀматаш долуш долу, и хаза хин долуш долу дахар, и ялсамане, оцу ялсаманен чохь долуш долу и ирс шаьш хьанна кечдина аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдоккху. Лаьтта букъа тӀехь ша вехачу замангахь лакхе ца лоьхуш, кураллица воцуш, хьаставелла волуш, бохамаш ца беш, бохамаш бар ца дезаш, Ӏеса ца лелаш хила болчарна, царна кечйина ша эхарт керт боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ирсе хила йолуш йолу тӀаьхье шех кхоьруш хила болчарна яй боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна билгалдоккху, бусалба вежарий, вайна важиб дина тӀедожош ду цо вай хьастаделла хила дезар. Хьастаделла хила дезаш ду шуна вай. Уггар доккха масал вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьагайтина шуна хьастаделла хиларна тӀехь. Бакъдолуш, ийман дина хила болуш болчарна хаза тӀаьхьавазар ду-кх вайн Элчангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьаставелла хилар. Вай замангахь хьастабелла хила болуш болу нах чӀогӀа тӀаьхьа-тӀаьхьа кӀезиг хуьлуш бу вай. Жиммалц шен чу са ма деънехь, стаг лата а гӀоьрта, кхиниг атта хета а волало, дукха чу са да оьшуш а доцуш, вай сиха хийцалуш нах ду вай. Амма бакъдолуш, АллахӀ Дела безаш вац шуна даг чохь кураллаш йолу нах. АллахӀ Дела хьастабелла нах безаш ву шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу аятангахь вайна билгалдаьккхина шуна, хьастабелла хила болчу нахана кечйина ша и ялсамане аьлла. Хьаставелла хилар хӀун ду аьлча, هو عدم التعالي والتكبر على أحد من الناس. Цхьанне тӀехула вала ца гӀерташ, кхиберш хьол атта хеташ, хьол массара а лакхара хеташ хьо ца хилар ду хьуна. واحترام الجميع مهما كانوا, муха и валахь а, ахь и лерар ду хьуна, ахь цуьнан сий дар ду хьуна, хьуна и атта ца хетар ду хьуна. Фудайл, Ӏияз кӀант Фудайле хаьттина хиллера: «Ай шайх, тавадуӀ бохучун маьӀна дийцахьа тхуна», – аьлла. Цо элира тӀаккха: «أن تخضع للحق وتنقاد له، ولو سمعته من صبي قبلته». Мел жимачу бер ву а, нагахь санна хьайн бакъо кховдийнехь, цо дуьйцург бакъдерг далахь, хьайн даг чуьра куралла дӀа а яьккхина, цо бохуш йолу бакъо хьаэцар ду хьуна аьлла. Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, цо олуш хилла-кх: «لا يحقرن أحد على أحد من المسلمين». Цхьа а бусалба стаг вовшех атта ма хеталаш, «فكم من صغير عند الله كبير». Хийла хир ву шуна, шуна юккъехь шуна лакхара хеташ, амма АллахӀ Далла гергахь сийлахь хир ву шуна иза аьлла. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо уггар доккха масал гайтина-кх вайна, хьаставелла хиларе, лаьтта букъа тӀехь лакхе ца лехаре. Вайн Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-малик даийтина сийлахь волчу АллахӀ Дала харжам бохьуш. Шиъ харжам белла вайн Элчанега. Жабраил-малико аьлла-кх: «Ай Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала боху хьоьга, хьуна пайхамар а волуш, лай хила лаьа хьуна, Делан элча, Делан лай хила, элча хила лаьа хьуна, я паччахь а волуш элча хила лаьа хьуна», аьллачу хенахь, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀун хаьржина, бусалба вежарий? Шена Делан лай а волуш, элча хила лаьа шена аьлла, лахарниг хаьржина цо. والتواضع من أبرز أخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم. Делан Элчан хаза хин долуш долу гӀиллакхашха уггар коьрта гӀиллакх дара хьаставелла хилар. Ӏайшате хаьттира: «ما كان النبي يصنع في أهله؟» Я Ӏайшат, Делан Элча шен хӀусами чохь шуьца муха вара, цо хӀун дора аьлла. Ӏайшас элира: «كان في مهنة أهله». Иза вара ша чохь волчу хенахь, шайн чохь таян езарг, шайн чохь нисъян езарг, шайн чохь дан дезаш хила долчу гӀуллакхана чӀогӀа само еш, иштта вара иза. فإذا حضرت الصلاة قام إلى الصلاة. Амма ламаз хан ма-хиллинехь, тхо ца дойуш санна, сиха ламазе дӀавуьйдуш вара иза. وكان صلى الله عليه وسلم يأكل مع خادمه. Шена чохь гӀуллакх деш хила волчу стагца ваххой хӀума кхоллуш вара хьуна иза. ويشتري الشيء من السوق بنفسه. Базар воьдий шена езарг ша хьаоьций, ша цӀа йохьуш вара хьуна иза. ويبدأ من يقابل بالسلام. Шена тӀекхаьчна хила волчун хьалха цуьнга салам луш вара хьуна иза. Шега салам ца делла, дуьхьал салам ца луш цхьа нах хуьлу вай. ХӀан-хӀа, хьалха салам делларг веза ву, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара. ويصافحه, киг лора хьуна цо. ولا يفرق في ذلك بين كبير وصغير أسود أو أحمر. Лай вара иза, лай вацара иза, муха хьолехь и валахь, жима валахь, воккха валахь бен йоцуш, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салам луш вара хьуна иза. وكان لا يتميز على أصحابه بل يشاركهم العمل. Вайн Элча вацара хьуна, ша Элча ву аьлла, шен асхьабаш схьа бохбойтучохь йистехваьлла ца хьара иза. Ша а, шен асхьабаш санна а дӀахӀуттий, цара дерриг деш, царна юкъахь хилар иза, декъашхо хилар иза. وعندما فتح النبي صلى الله عليه وسلم مكة. 13 шарахь ша хьийза а вина, оцу Макки чохь болуш болу Макки эланаш ша хьийза а вина, массо а агӀор шайн ницкъ бина, шайн ка даьллехь Элча вен гӀиртина, Элчан цхьаболу сахьабаш байа а байина, цул тӀаьхьа хӀижрат дина дӀаваханчул тӀаьхьа Элчан дуьхьал эскарш а гечдеш, Элчан дуьхьал массо а ямартонаш еш, дуьхьал тӀемаш беш, хилла болуш болу оцу Макки чохь болу мушрикинаш. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала ша хӀижрат динчул тӀаьхьа бархӀалгӀачу шарахь ша и Макка хьаяьккхина, Макки чу ша чувоьдучу хенахь, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чу муха вахана, бусалба вежарий? Корта охьа а таӀийна вахана-кх иза. АллахӀ Далла хьалха хьаставелла вахана иза. Цул тӀаьхьа шена оццул зуламаш дина хила болуш болчу нахана, хӀокхунна тӀе корта боккхуш, хӀара вагош, хӀара ирх олуш, хӀорш бойуш. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а ца лелийна-м ду иза. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена оццул зулам дина хила болуш болу нах тӀе а гулбина, аьлла-кх цо, ша шуна къинтӀера ваьлла шуна, шу маьрша ду шуна Маккахь аьлла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь элира Суракъат бохуш волчу шен сахьабичуьнга: «Ай, Суракъа», – аьлла. Ялсамани чу гӀур верг, жоьжахатин чу гӀур верг вийци ша хьуна аьлла. Вукхо элира тӀаккха: «بلى يا رسول الله, Делан Элча, вийцахь шена, ялсамани чу гӀур верг вийцахь шена, жоьжахатин чу гӀур верг вийцахь шена», аьлча, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أما أهل النار فكل جعظري جواز مستكبر». Жоьжахатин чу гӀур верг и ву хьуна, хӀора шога верг ву хьуна иза. Шога волуш, шен боларе тӀехь ша шех тамаш беш, шен болар чӀогӀа волуш, куралло еш хила волуш волниг, иза жоьжахатин чу гӀур ву хьуна. Амма ялсамани чу гӀур берш, иза даьӀна нах бу хьуна, хьастабелла хила болуш болу нах бу хьуна уьш, шайн даг чохь куралла йоцуш хила болуш болу нах а, иза уьш ялсамани чу гӀур бу хьуна элира. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела даиманна а шен асхьабашна цо Ӏамош хилла хьастабелла хилар. Шен асхьабаш даиманна а сутара беш хилар цо хьастабелла хиларна тӀехь. Кураллех мелла а гена богӀуш цу тӀехь къахьегна цо. Вайга а иштта весеташ дина вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьастаделла хиларца. Цхьана дийнахь вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехам бан дӀахӀоьттира иза. Цо элира: «وإن الله أوحى إلي», АллахӀ Дала вахью ма дина шега аьлла: «أن تواضعوا», вовшах хьастаделла хилалашний, вовшах хьастаделла хилалашний, «حتى لا يفخر أحد على أحد», вовшах кураллаш ца яллалц вовшах хьастадолашний, вовшах цхьаммо зулам ца даллалц хьастаделла хилалашний АллахӀ Дала омра дина шега, и шуна дӀакхайкхадо ша аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дина весет ду, вовшах хьастаделла хилар, вовшах кураллаш ца яр, вовшах бакъаш ца беттар а. Кхечу хьадисангахь вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما نقصت صدقة من مال». Ахь сагӀа деллера аьлла, хьан даьхни оьшуш дац хьуна. «وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا». Цхьа а лай соввер ма вац хьуна, къинтӀера волуш хиларций, АллахӀ Дала цуьнан сий айбина бен. «وما تواضع أحد إلا رفعه الله». Иштта, вукхахь санна, АллахӀ Дала цхьа а шен лай соввоккхур ма вац хьуна, и хьаставелла хилча, и совваьккхина бен. «وما تواضع أحد إلا رفعه الله». Цхьа а хьастор ма вац хьуна, АллахӀ Делан дуьхьа шен даг чуьра куралла дӀа а йоккхуш, цхьа а лай хьастор ма вац хьуна, АллахӀ Дала и айбина бен. وكان النبي صلى الله عليه وسلم متواضعا مع الناس. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цундела лай хуьлийла иза, мел гӀаддайнарг хуьлийла иза, мух хуьлийла иза, муьлххачу хьолехь хуьлийла иза, цхьатерра хӀоранца дика хилла иза. И чӀогӀа хьаставелла хиларна, шен асхьабашна юкъахь хьакъаьсташ ца хилла иза. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу-Бакр Сиддикъ царна Мадинате хӀижрат дина дӀаваханчу хенахь, нах и ларвеш Ӏаш болу иза наха, тӀаккха встречать а бина, юха Макка Мадина чу хьавалочу замангахь, царна юкъахь Элча муьлхарг ву ца хууш нах боьхна хьийзаш хилла-кх. Оццула я тӀехь духарца, я цхьана а хӀуманца вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьакъаьсташ ца хилла, хьакъесташ ца хилла шен накъосташна юкъахь. ТӀаккха Абу-Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна, и нах шаьш шайна пайхамар муьлхарг ву ца хууш боьхна буйх кхиъча, Абу-Бакр Сиддикъ сиха тӀехула вайн Элчанна цхьа хӀума а лаьцна, цунна ӀиндагӀ дина, тӀаккха кхиъна нахана Элча муьлхарг ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул чӀогӀа хьаставелла хилла вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхечу махкан нах тӀебаьхкинчу хенахь, вайн Элча шуна юкъахь Делан Элча муьлхарг ву аьлла хоттуш хилла, хьакъаьстина воцу вайн Элча. Я гӀаланаш а ца хилла цуьнан, я накъостий агӀонна хьалха а тӀехьа а охранаш а ца хилла цуьнан, цхьа а ца хилла вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шен накъосташна юкъахь цхьатерра царах тера дӀаийна хуьлуш хилла иза. وكان صلى الله عليه وسلم يمنع أصحابه من القيام له لشدة تواضعه. Ша чӀогӀа хьаставелла хиларна, ша чуваьллачу хенахь, шен асхьабашна хьалахӀоттуьйтуш ца хилла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان يتشاور مع أصحابه دائما, шен асхьабашца цхьацца белхашкахь, я ша цхьаьна тасабала безаш балахь, я ша цхьа хӀума дан дезаш балахь, я ша цхьа харжам бан безаш балахь, асхьабашца охьахууй дагаволуш хилла иза. Хандакъ олуш хилла долуш долу гӀазот долчу замангахь Абу-Бакр, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинат чохь болуш болу жуьгташ ямартло йина шайн барт бохо а бина, уьш чухула тӀелата гӀерташ, арахула Абу Суфьянара доккха эскар дохьуш баьхкина, уьш Мадинат тӀелата гӀерташ, оцу хьолехь шаьш болчу хенахь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабашца дагаваьлла-кх иза, хӀинца хӀун дича бегӀийла хета шуна аьлла. ТӀаккха Салманас аьлла-кх, оцу Ферис махкара хилла волуш волу, шена Ӏарбаш бойуш ца хилла и боху, йоккха саьнгара яккхара, говраш дехьа ца йолийтархьама. Цо шаьш долчу махкахь, иштта тӀелата баьхкина хилла болуш болу шахьар хьаяккха баьхкинчарна, шаьш доккха саьнгара яккхара, оцуьнан царна шаьш говраш совцайора, кхидӀа пхерчий кхуьйсуш, и нах сехьа ца бовлийтара ша аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика кхетам белахь, дика хӀума элахь аьлла, иштта саьнгара яккхар бахьана долуш, вуьйш Мадината, тӀаккха царна хьа ца яьккхина, и саьнгара яккхар бахьана долуш. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дагаволуш хилла иза. وفي بدر, иштта Бадрангахь Хьаббаб, Мунзир кӀант Хьаббаби цуьнан кхетам хьаэцна цо. Вай иштта цхьаьна дӀахуьттур ду аьллачу хенахь, оцу сахьабичо аьлла, Делан Элча, АллахӀ Дала вахьйу дина хӀуттуш ву хьо хӀокхе, я хьайна иштта бегӀийла хетта хӀуттуш ву хьо аьлча, вайн Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала вахьйу дина хӀокху дӀахӀотта аьлла дац шега, иштта хӀокхахь дӀахӀоттича бегӀийла хир ду аьлла хӀоьттина ву ша аьлча, Делан Элча, ша ала мега аьлла, ала шега аьлла, вукхо аьлла-кх тӀаккха, и хи вайна а дуьтуш, вуьйш хин тӀе а кхочур боцуш, хи вайн букъа тӀехьа а дуьтуш, вай хьагвеллачу хи мер ду, тӀаккха мушрикинаш генара хьабаьхкина царна хи хир дац, церан ницкъ гӀеллур бу, уьш хьаглур бу, тӀаккха хи вайн тӀехьа а дуьтуш дӀахӀитта деза вай аьлча, ма нийса боху ахь аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта и хьаэцна, Бадрангахь дукха долу хьал, мушрикинаш ницкъ эшар хьал и хилла-кх, вуьйш хьагалла ницкъ боцуш, боьхна лелар. Ткъа бусалбачу наха шайн букъа тӀехь долуш долу хи молуш, тӀаккха шайн ницкъ хилла кхагахь. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха меттигашкахь олуш хилла асхьабашка: «أشيروا علي، أشيروا علي», ай шен накъостий, хьаала, хӀун дича бегӀийла хета шуна, хӀокху хьолехь хӀун дича бегӀийла хета шуна бохуш, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даиманна шен асхьабашца дагаволуш вара иза, цара олуш долчунна ладугӀуш вара иза, диканиг делахь, цара аьлларг хьахоржуш вара иза. Мел дукха нах шена тӀебахарх, шен хьашт долуш нах тӀебаьхкича, и нах кӀорда ца бора вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀоранге ладугӀуш вара иза, хӀоранна хьашт чекхдоккхуш вара иза. Цхьана дийнахь вайн Элчанна тӀеера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа лай йолуш, цхьа Ӏаьржа йолуш хилла йолуш зуда. И тӀееанчу хенахь вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юккъе мохь туьйхира цо. Цо мохь тоьхча, асхьабаш санна, шен цхьаъ дуьйцуш, цхьа бох вовшах бетташ воллуш хилла волу вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен массо а хӀума хьадда а дитина, шен асхьабаш юкъара хьа а ваьлла, оцу зудчунна тӀе вахара. Оцу зудчуьнга цо элира: «ХӀей, хьайн Делан лай, — аьлла, — хьайн луург хьаала, хьан гӀуллакхана ша хьожур ву хьуна», — аьлла. Оцу зудчо шен цхьана гӀуллакхе вига а вига, шен гӀуллакх чекхдаллалц вайн Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юха ца вайтира, цуьнан гӀуллакх чекхдаллалц вайн Элча юха ца веара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان صلى الله عليه وسلم لا ينزع يده ممن يصافحه. Ша цхьаьнга салам деллачу хенахь, и ша дукха тӀех хьаставелла хиларна а, шегахь тӀех хаза гӀиллакхаш хиларна а, цо шен киг хьакхетталца, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша цуьнга дӀакховдийна хилла долуш киг а дӀахоьцуш ца хилла цо. وكان يزور الضعفاء والفقراء, миска нах а, даьӀахк нах, царна тӀе зиярат деш вара хьуна иза. Цамгарца воьжна хилла волуш волу стагана тӀехӀуттуш вара хьуна иза. Цуьнан хаза дешнаш олуш вара хьуна иза. Шена далуш хилла долуш долу накъосталла деш вара хьуна иза. ويشهد جنائزهم, шайн дӀакхелхина хилла болуш болу бусалба вежарий, йижарий, уьш дӀабухкучу хенахь, уьш дӀабохка кешнашка воьдуш вара хьуна иза. Цундела, бусалба вежарий, Делан Элчанна тӀаьхьадаза деза вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу Элчан цхьа кӀеззиг гӀиллакхаш ду вай хьахийнарш, амма бакъдолуш, цуьнан гӀиллакхаш чӀогӀа хаза ду шуна, чӀогӀа дукха ду шуна цуьнан гӀиллакхаш, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, аса стигланаш, лаьттанаш кхоьллина хилла волуш волчу АллахӀ Дала ша хьастийнарг ма ву иза, وإنك لعلى خلق عظيم, баккъала хаза гӀиллакхаш ду хьоьгахь аьлла. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга боху хӀокху аятангахь: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة, баккъала хаза хилла болуш болу некъ бу шуна шайн Элчангахь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга, ай бусалба вежарий, вай хӀун дан деза аьлча, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вовза хьовса деза вай. Цуьнан хаза гӀиллакхаш довза хьовса деза вай. Цуьнан хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш тӀаьхьадаза деза вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и Элча везалла йойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь, вайн Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара ялсаманин неӀ тухур ерг ша ву аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И яла неӀарш Ӏалашъеш хилла долуш долу малико мохь тухур бу, мила ву неӀ етташ верг аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эр ду-кх, ша ву Мухьаммад ву аьлла. Эцу маликаша тӀаккха мохь тухур бу-кх эцу ялсаманин чоьра агӀогахь. Хьоьлла хьалха хӀара ялсаманин неӀарш хьа ма елла аьлла, омра дина дара шайга аьлла. Делан Элчанна дуьххьара ялсаманин неӀарш хьа а йоллуш, Делан Элча чу вер ву, цунна тӀаьхьахӀиттина эцу ялсамане чу гӀур берш муьлш бу? Дера бу цуьнан суннат дезнаш, цуьнан суннатан тӀаьхьабаьзнаш бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан суннатан тӀаьхьадаьзнашех дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.